Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim, senang sekali kita bisa berjumpa kembali, yang mana pada kesempatan kali ini saya akan memberikan sebuah informasi. Ternyata tanaman kapul yang ada di kebun-kebun kita ini sangat bermanfaat ya, sangat berguna. Selain buahnya yang mahal ya untuk dijual, ternyata pohonnya juga bisa untuk dijadikan obat, yaitu obat batuk ya. Bagaimana cara pengambilan ataupun bagaimana cara membuat obat batuk dari pohon kapul. Cara pengambilan air kapul yang akan kita lakukan, kita siapkan dulu bahan atau alat-alat yang akan kita pakai. Yang pertama ada pisau kecil ya, yang kedua ada solasi, dan yang ketiga ada plastik ya, buat wadah. Oke, langsung aja kita ke caranya ya, pengambilan dari pohon kapul, air yang akan dijadikan obat batuk. Oke, simak aja ya.
Nah begini ya sahabat, hasil penyangkokan tadi yang kita kerjakan. Jadi diikat ya, pohonnya diikat, lalu kita masukin plastik ya untuk tampungan airnya nanti kalau keluar. Ini belum berakhir ya sahabat, besok pagi-pagi kita ambil. Setelah kita dapat airnya baru kita minum ya untuk dijadikan obat batuk. Oke sahabat, segini dulu, kita besok tarik ya, kita besok bongkar untuk pengambilan airnya. Oke, jadi begini sahabat ya, hasil akhir dari penyadapan kapul ya yang kemarin kita kerjakan untuk pengobatan batuk. Ini ada lumayan dapat nih, banyak airnya tuh. Jadi ini ya langsung minum aja ya sahabatku. Yang mungkin sahabat mau mencoba silahkan dicoba aja ya, mudah-mudahan sembuh ya yang lagi batuk dengan pengobatan ala sadap kapul. Oke, kita bongkar aja ya sahabat, kita langsung minum. Terima kasih atas perhatiannya, semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.